Tá de go tú gníomhach an lúiseach an ggéalaite sa chathair seo agus tú mar ar bhór gobnarí Gaelscoil éiad nóir cálaíon an ggéalaige am líon choultarthe chathair go raibh an seo don bbliana taróin. Befralum agus tamí hon gilig a bhrú hon tosaí an bhléin seo blian na gilige. So not a bhí me déine dhéanana agus mé héin ar dus mar bhera bé mé ag ghlacan sealamh de cearnóg na ceithreach sin tíomh mhaoid an Guildhall. Bé ar an sé le de Marta, bé ardnon, bé ceol géalachán, bé an margaíon, befralum tus a chur le seo agus é a tharla blian na ní bliana. So bhí mé deaghfuil leis na grúpaí géalacha sa ceantar seo agus tá siad sásta teachtasteach agus stuff mar seo dhéanana. Agus bé flaiciúil na hairna teach go dara. So níor tháinig sé go dtí an tuisceart ré, so sé seo jazz éit amháid nó an éit sé géalú leis an nuaire. So talán ó réag teitrimach a ré na bliana seo. Cén athrú nó cén forbairt tugadh ar an teangaíonn seo sa chathair ó thuas luúla hinnta na trobladí a dús na seachtaí nó go dtearnas na seacadaí. A rí na seachtaí, a rí na hachtaí leis na nuaire ní ró a lán géala leis ní ró bonscoil nó níoscoil na rud mar sin, but nuair a tháinig daoine amach ó fris agus bhí géala acu. Thosa siad tháinig sí le céile a másc an cóphobal agus chuir siad níoscoileanna agus bonscoileanna ar bon. Tháinig na teanga gréimhithe, tháinig siad isteach an sin cumhaid, so dé ar ní tógáil ar sin agus na daoine a bhí tón thosaí a másc sin cumhaid an géalaras sin an taine a bhí ar an éit sin inis an cultar leanaí ceannan. Tíon tú inis éit se bhfuil a lán daoine dá hangach agus meas a másc an muintir na ceithreach ar an gillig. Tá dí sprocht an bhí lethar faoi status na chathair mar chathair choultartha na riíocht daontaithe. Cén seasa fan lecan tú héin go farsanta sa dí sprocht seo? Tá lán cultartha sa chathair seo, cultar ón géalach, cultar géalach, cultar albanach leis na nuaire, agus tá lán eán so bhfuil níor Virginia sásta ghlac Virginia an réic daontaithe amach as an tá na déilseoí sásta a lord fa chathair cultar do réic daontaithe féidir bí. Ní bhí Virginia an rud atá an na seo déis don chathair seo I héine an bhrú an tosaí. Agus céir den ar leisiúd nach lecan leis an stáda seo? Céim daine a dar sin a cinenne láscailte an tamar fad nó a bheith Lordlo. Tá son go bhfuil daoine ón Lochgrú a Cansló, daoine ón cóphobal I héanú daoine mór le rá obaí cóphobal tá siad a Cansló cumhaid a rá seo déis don chathair. Tá son na ghfuil tú sásta, but na bí a choristeach agus níor tharla rud ar bí tharla rud ag a tús hí buime chutha tíomh an mhaoid an ofigaí an cultartha, but in dhé sin tá sé cineal cúin fallthar. Cé gur aithrí an glúiseach poblachtánaithe le leinn fróise síhanna, tá go leor grúpaí mílata sa chathair seo a go fáil feimú agus tuairt cuaireamaí an tslí orú héin. Cén defriíocht a tí tú idir na grúpaí seo agus an glúiseacht a chuí tú héin chun an phríosún ar son. Hui mé go dtí an phríosún, nuair bhí mé páirteach an glúiseacht sin. Bhí na mílte séidir ar na sreidena, agus bhí an éit seo dé an fochail ar mullet réist ó bhain go bar, agus bhí cogaí lán leisún leis an nuaire. Agus ní raibh jazz óganne ar a dhéanta a bhrú an tosaí go dtí inis leis an nuaire. So tá an bóthir sin óganne agus so tá daine ggóil síos an bóthir sin. Tá sé deacair mar tá a lán grúpaí difla. Tá mé gcuir ar an chathair seo you have Reléirí, Óglan Éireann. We had Rad, we had Dad, tá siad tháinig siad le céile, but ag an deireadh le nó ní siad a gáil HRB. Tá acu nach bhfuil siad a gáil HRB mar tá na daoine atá ag gcionas na heagraíochta seo. Tá acu is daoine tá siad na daithetí, na céigetí, bhí páirte acu
de glúiseach na fóbalta, nuair a bhí na saidirí ar na sreidina, agus inis níl saidir ar bíon, tá acu na bhfuil ar gáil HRB. So ceim mé a bheith sméitiú, ca teige bhfuil sé teanna seo. Tá sé fáil aige, tá sé teanna robáil stuff mar sin. So nuair a organ tú sir, nuair a tíon tú go dón isteach sa rud sin, tíhí tú choirlaíocht leis na nuaire. Nílach an fan na déagúí na daoine mar sin, bé siad i gcóil go dtíon frisin, nó bé siad i gcóil go dtíon rilig. Sin an rud atá, so cai siad síos orcair sin tá dara ré ágaine, tá beala geala ágaine, agus heaglann just gol a ré le céile i gcobar a drú sin. Conas goréirí leatnar conas gur thóg tú faoi an phobal a grísú le chéile agus tú am an fós seo. Téim isteach phobal héin ó Fibre B, but fur mé choirí ó na Apprentice Boys, couple of méohan. Fur siad airgid ó sílam pastrí nó beidir couple grippi mar sin, just a chur leis an forganú sacú. Chur siad a choirí thugamsa a bheith a láthair agus a caint, agus an rud a ddír siad orm gan a bheith caint a scéalaige. So bhí mé sásta gáilón, ba bhrealam nuair a tá mé caint, ba bhfuil am just tuasach le tá fáilte rómha ag an óhacaid speiste seo cricnú le gur a mí mágad, but níorhaach mé mar seo costasteach sa doras. So bhí sé go hámhaid, agus rinn mé a lánstof a más de cóphobal protestúnaí, agus bhí siad lánsásta a clacaí lomsa. Bhí tú sacharna an ag tús de chréimse mar bhéire idir málar tú na sléirí leis an DUP agus fuúdú na bólníí ar de cheá. Go dé mar a ghlach tú le seo ag tús de chréimse. Ní rómí sásta tús a chur le mera agus achran mar sin. Ní rómí sásta le sin, so nuair a bhí an man conversation nuair a bhaithí siad sin, bhí siad hanig an radio agus na nuachtána agus bhí sé chur aglaí orine, mise agus DUP agus bhí mé tá féibon cai tú an féipin a chur ag an DUP, mar tá mé sásta obair de híomh an cóphobal ar bhain catharamach. Agus fuúdú na bólníí ar de cheá. Go dé mar a ghlach tú le seo ag tús de chréimse. Chuir siad an tír fá ar a chleig, nó níos móna ar a chleig, agus tíimi sé chleig siad na fón, pócaí, na riúí stuff mar sin, agus bhí le buliúin mar tá sogad. But nuair a rinn siad in ucu, bhí sacún sin, na grú daine ar bíón, agus bhí achan rud mí ceart. So chuir siad fesúm, Jack go dtí an station na Pólíní hu mé an, agus bhí siad a rá nó gur ó brón orthú gur hála sé, agus bhí an rá ceithí tú sin a rá don na daoine, nó ceithí tú gáil ar an teilbheis ó sin a rá, nó na bí a rá lomsa. So hu siad sin, so bhí mé leis nuirne rá, bhí mé sásta le sin ar an siad sin, mar bhí scamal dú i crocaí charm mar bhéire den cethir. Cé éireacht ar bhaithleach go mé fáca de dhé mar ar bhéir in na cara seo? An rud a Jeremy nuair a fuair mé nó an ratches a rinn mé nuair a hanig mé isteach agus fuair mé an slúir sin, bhí mé rá go bhfuil mé lánsásta obair dachan ceantar, dachan duine sa cethir seo ar bhain catharamach. Ar bhain catharamach an sin an fochail ag a deireadh le.